Mae'r dorf wedi heidio at gylch y defaid erbyn hyn ar gyfer dosbarth pwysig iawn oherwydd y llynedd enillydd y dosbarth yma ath ymlaen ag ennill prif bencampwr y ffair Aaron Hughes na re. Texel Glas yma. Ai. Maen nhw'n fryd sy'n dal ar llygad, mae popeth gyda nhw, mae cig gyda nhw. Maen nhw'n bryd siapus iawn, a maen nhw'n dechrau dod fwy poblogaidd. Chi'n gweld yn ôl y ring sy'n tu ôl ni yma efo heddi, chi'n gweld faint o entries yma. 13 o entries yma fi'n credu. So mae'n dangos i chi bod yn bryd poblogaidd iawn. Trydydd dosbarth mwyaf niferus y ffair, ie? Yw. O adran wrth gwrs, adran boblogaidd iawn hefyd, adran y cyfandirol. Nawr Delyn, bryd sy'n eitha newydd o ran ni yn y Deyrnas Unedig, ond fel wedodd Aaron, wedi cynyddu mewn poblogrwydd yn gyflym iawn. Mae o'n poblogaidd iawn, ie. Rwy'n adael ni, mae lot fwy o'r Blue Texels amdani nac oedd na 5 mlynedd yn ôl. Dwi wedi trio cael dad i prynu cwpl i fi, ond dyn ni'n stuck efo rai Cymraeg adre. Dim wedi llwyddo i berswadio fe eto? Na, ddim eto. Cofio bod yn Nadolig yn agosau? Wel, ie, falle. Aaron, nawr te, fi'n credu mae'r beirniad, mae'n mynd trwyddo nhw'n go gyflym fan hyn, ydw e? A mae'n dechrau tynnu ambell un mas, dwi'n meddwl. Odi, mae wedi tynnu Howell Williams mas nawr, de. Cymydog i ti bron o bod? Odi, bwyty fod, ddim bech off, y pentre dros nesaf, de. Palfrym Llaneisan? Ie, di'n nwog iawn i ni gyd. A fair play, mae wy'n par bach neis dy fe yma leni eto, fair play fe. A fe yn gyn enillydd y ffair ea i hunan, ond hefyd mae'r par yma wedi ennill ail wobr yn ffair ea yng Nghaer Lywelyd yn ddiweddar, felly mae'r ein wedi wneud yn dda yn barod dy Lenny. Odyn, mae'n good track record yn y Meinir. Oes, rhaid pwerus a pheryglis o bosib. Ie, na fair play, mae pare bach neis dy Howell fyny wedi cael ei ardduno neis fair play, mae siap, chi'n gweld y cig trwyddo nhw gyd. Ond fel fi gweud, mae sawl par arall, mae fyd dda fyd fair play. Mae safon yn anhygoel yma heddiw, a mae'n mynd swydd anodd iawn i'r beirniad i penderfynu pwy sy'n mynd i ennill y gystadleuaeth yma. O'n i anffodus iawn yn ni yng Nghymru, mae da ni'r statws y dynodiad eiryddol gwarchodedig, y PGI status ar ein cig coch ni, sy'n profi bod da ni rhywbeth o safon. Mae'n dangos, mae'n rhoi hyder i'r cwsmer, bod nhw'n prynu rhywbeth sy'n gynaliadwy, wedi cael ei gynnyrchu a safonau iechyd a lles uchel, a hefyd wrth gwrs yn ddiogel yn dweud. Odi, mae'n rhoi bach o status ar Welsh Lamb, a mae'n neis bod Cymru yn cael ei premium ar tast o wyn sy'n cael ei gynnyrchu o'r porfa neu wel, rai nhw ar crip y fe, chi'n bod, ond ar y cyfan mae wy'n dad yn ni ar y glad hyn. Mae'r cylchdro yn hollol naturiol yn dweud o ran cynnyrchu cigoen Cymreig. Ydy, a yng Nghymru ganddo ni gaswell a be all sy'n mynd i cael ei defnyddio fo yn y gwartheg ar gwartheg defed sy'n ma heddiw. A mae'r stafon heddiw jyst yn dangos fel beth sydd ganddo ni yng Nghymru am pa mor bwysig mae wyn a defed yng Nghymru i ni. A mae mam a dad newid yn ôl o Dubai ac o'n nhw mor hapus i gweld oedd na wyn Cymru ac o'n nhw'n gallu cael Welsh Lamb yn Dubai. Anhygoel ydw e? Anhygoel. Achos i ni yn nawr yn gwrthi cigoen Cymreig i ryw 20 o wledydd wahanol sy'n anhygoel. Ond i fy nôl at y sefyllfa o ran pwy mor naturiol yw'r cig coch yma, mae 85% o'r dŵr sy'n cael ei yfed gan ein defed a'n gwartheg ni'n cwmpo fel glaw ar ein glaswell ni. A rydym mae'r glaswell hwnnw wrth gwrs yn cyfri o ryw 90% o'r bwyd maen nhw'n bwyta, yn dweud. So mae fe'n cyfan yn troi a throi yn naturiol. Odi, a mae'n peth naturiol iawn. Chi bod dim proses mit yw e, mae'n cig naturiol. A mae pobl yn gweld defed o gwmpas Cymru. Unrhyw le chi fynd yn y byd, mae Cymru cael ei known am defed. So, mae hwnna peth da na peth wael so'n gwybod. Ond mae'n peth da cael gwybod yn yw. A ni o flaen y gad hefyd o ran cynnyrchu cig coch sydd gyda mwyaf cynaliadwy yn y byd. Odyn, cig o safon uchel tu hwnt. A'r beirniad i tynnu ail un mas yn awr. Fair play, maen nhw'n par bach da tu hwnt. Wel, tra bod y beirniad yn mynd trwy bethau, nawr ni gael hoi fach o gylch y defed ac fyddwn ni nôl i weld pwy fydd yn ennill dosbarth y Texel Glas yn hwyrach mlaen. Nôl yma ynghylch y defed yng nghanol dosbarth y Texel Glas, Elin a Aaron. Wel, fi'n credu bod y beirniad yn cael gres i drad yn llythrenol yn y cylch yma. Trydydd bryd mwyaf niferus a ffair, mae tipyn o waith o'i flanau. Mae'n edrych fel mae wedi rhoi nhw'n rhyw fath o drefn a mae rhaid i gadael y cylch. A gennym ni Howell yn gyntaf. Ar hyn o bryd o Taldrym Llandeisant. A wedyn di symud lawr i teulu Bodily o Monmouthshire. A heina sy efo'r par fwy o dryma heddiw. Efo 102 o kilos. A wedyn, Teulu Evans sydd yn trydydd? Ie. Ie, teulu'r Evans o
Fferm Croftau Powys, nawr te, ydy'r Cymro o Sir Gar yn mynd i barhau ar y brig. Rhain wedi wneud yn dda wrth gwrs yn barod eleni, yn dyfa, yn ennill ail yn yr Agri Expo yng Nghaer Lywelydd. O fel chi gweld mae un o'r 4 par da dyn ni o flaen ni fan hyn. Maen nhw eitha gyson tu hwnt o'r un gyntaf i'r pedwyrydd. So felly, y beiriad yn edrych yn go. Mae'n edrych bod o'n trio chwilio allan pa un sy'n mynd i cael gyntaf. Tro dretha i Hywel a Enfys i ennill y dosbarth yma oedd nôl yn 2019, felly pwy a wyr. Ie, y beiriad yn mynd trwyddyn nhw a chrib man. Mae'n bwysig iawn yn dweud bod e'n rhoi chwarae teg i bob un par. Achos mae tipyn o waith yn mynd i baratoi nhw i gael nhw fan hyn. O'n i ma neithwr yn gweld pawb yn paratoi, ac o'n nhw'n gweithio'n galed iawn. Be sy'n digwydd? Oedden ni wedi cael yn camarwen fan hyn o bosib? Nagyn, ydyn? Be sy'n digwydd? Mae yna newid fawr ar droed. O, mae'n cadw ni'r blaen trad, yn dweud e? Mae'n diddorol. Mae'n edrych fel bod Davies di... Davies dan yr eglwys Aberhonddu yn edrych fel petai nhw yn y safle cynta nawr. Hywel yn ail o Sir Gar. Wedyn, war Hywel sy'r trydys par, so'n gwybod. Cawn ni weld pwy fydd yn mynd â hi. Mae wedi yn sicr yn twyllo ni fyna, yn fe? A'r beiriad hwnnw yw Mr Stuart Clatworthy o Fferm Cwrt Gwlad yr Haf wedi teithio yma o bell. Ydy, fi'n credu bod e wedi wneud i benderfyniad. Davies, dan yr eglwys, mae'n edrych yn debyg, mae nhw sydd yn ennill y gystadleuaeth. A par nis, ych chi fyna, Mynir. Maen nhw'n gyson trwyddo, chi gweld edrych yn nhw. Sim siandlo ar una, maen nhw'n edrych yn da. 89.5 kg. Chwarae teg, a mae'r teulu yma yn gefnogol iawn i'r ffair a'r sioe o blwyddyn yn dyn nhw. Oedden teulu lleol iawn. Ond wedi cyfrestru rhyw 15 par i gyd, so mae tipyn o waith dyn nhw rhwng popeth. O febli, lot o waith. Diolch yn galon i chi, doi. Geraint dan yr eglwys sydd wrth y lliw yn arddangos y par yma, a gyda prif bencampwr y ffair wedi dod o'r dosbarth yma llyneddu all yr hein fod yn pwerus iawn. Pwy a wyr? Well, Geraint, amazing! Thank you. Wow! Yeah. Did you expect that one? No, not at all. Not at all. You always hope, but yeah, you never expect it. So, second time to be fair. I think we won it about 4 or 5 years ago. So yeah, no, the competition's getting hot. And you know what happened last year to the winners of this class? Yeah, I know, but no, let's not count our chickens. It's one step at a time. One step at a time. So no, I'm just glad to win the class because good hell of a lineup of lambs to be fair. So yeah. No. You're always so faithful to the show and the fair and your family as well. Yeah, it's part of farming. It's a part of our calendar, you know. So no, we enjoy it. You know, it's good to meet. You meet a lot of people that you don't see all through the year. You know, faces you don't see bar for events like this. So no, it's good, and thank you to the Royal Welsh for keeping it going, and long may it continue. And you too. Thank you. How many pairs have you got? 14. Oh. Well done. Good start. Cheers. Thank you.